Bonjour les étudiants. Salam alaikum wa rahmatullah. Exercice électricité régime sinusoïdal. Soit le circuit suivant. Dans un circuit, il y a deux générateurs E1 et O2. Déterminer la réponse temporelle E de T, Brena I de T, le courant qui traverse la résistance dans le cas E1 égale à E cos oméga de T. Donc, on a une tension sinusoïdale délivrée par le générateur E1. On a la tension, une autre tension sinusoïdale O2 égale à E cos oméga de T plus 2 pi sur 3. Donc, même oméga, même impulsation, ça veut dire même fréquence. On pose que oméga égale à 1 sur RC. Donc, on a de la supposition, on a dit oméga la fréquence délivrée par les deux générateurs, une relation entre R ou C. Avec la pulsation, il y a 1 sur RC, oméga égale à 2P fois la fréquence. La deuxième question, donnée I de T dans le cas EC, la capacité de condensateur C égale à 270 microfarads et on va le multiplier par 2 pour trouver la capacité de ce condensateur. La valeur maximale du deux tensions égale à 10 volts, la fréquence est égale à 50 Hz. Premièrement, déterminer dans le site 1, déterminer la réponse temporelle E de T, des courants qui traversent la résistance R. Pour trouver le courant I, on va maintenant faire la méthode des complexes. Donc, on a un circuit. Donc, on va appeler le courant qui traverse le générateur E1, c'est le courant I1, et qui traverse le générateur O2 et la capacité C, on dit I2. Donc, on dit, selon la loi du nœud, I est égal à I1 plus I2. Donc, en utilisant les notations complexes, c'est un SOS. Donc, loi du nœud I égale à I1 plus I2. D'abord, on a la tension entre le borne du condensateur de la capacité de C, UC2 dans le cas des conventions d'un récepteur, on a la tension axe le courant, ou on a la tension UR. Dans la loi d'additivité des tensions ou bien de la loi des mailles, on va trouver que UR plus I2C est égal à E1. I2C علاش حيت هذا 2C 270 زائد 270 جينا 540 دونك لا كاباسيتي ديال هذا الكوندونساتور هي 540 ميكرو فاراد دونك UR زائد I2C est égal à E1 ها هي E1 égal à I2C زائد UR I2C شنو تتساوي هي ZC multiplié par I1. Les notations complexes, ZC, les notations complexes, il y a 1 sur G, la capacité liée 2C multiplié par oméga. Donc, il y a I2C égale à Z2C fois I1. Z2C, il y a 1 sur G, la capacité de C multiplié par oméga. Si on multiplie par moins G, moins G في G, هتعطيني 1. On ضرب هنا moins G, هتجيني moins G divisé par 2C oméga. Soit كتبتها بحال هكذا ou بحال هكذا, c'est la même chose. On va remplacer Z2C par moins G divisé par 2C oméga. On va trouver IC2 égale à ZC. Z2C est moins G divisé par 2C oméga fois 1. D'abord, il y a UR. UR, ça va faire les notations de la convention d'un récepteur ou à ZR, il y a R multiplié par I. Donc, il y a un UR égale à RI. On va remplacer UR par R fois I ou I de C par moins G divisé par 2C fois I1 ici. Voilà. الهدف من هذه الكتابة كاملة le but est de trouver U1 et on remplace I1 ici. De la même, on trouve I2 et on remplace I2 هنا. Donc, I1 هو هذا. Donc, on peut transformer moins G divisé par 2C oméga fois I1. L'autre côté, il devient plus G divisé par 2C oméga fois I1. On جيب E1 لهنا تولي moins E1. هاي. جبنا E1 لهنا ولات moins. وجبنا هنا هذه ولات plus. دابا نقدر نضرب هنا في moins G. إلا ضربت هذه في moins G, حيت G راهي في المات تنسميوها I.
I au carré est égal à moins 1. Ou on l'appelle G. Voilà. G au carré égale à moins 1. Donc on va le multiplier par moins G باش تجيني هنا 1. نضرب هنا في moins G وهنا في moins G. هيا نضرب كلشي في moins G. G fois moins G هي 1. وهنا تبقى هي moins G وهنا moins G. ومن بعد on va multiplier par 2C oméga هنا وهنا 2C oméga وهنا 2C oméga. هيا خرجت هذه تحيدات لينا G. G fois G هي 1. هنا ولات لينا moins G وهنا plus G. كانت moins ضربتها في moins G ولات لينا plus G. Donc on va multiplier قلنا par 2C oméga باش تحيد 2C oméga مع 2C oméga تولي لنا هنا 2C oméga زاد 2C oméga زاد. Donc هذا شوية I1 est égal à moins G fois 2C oméga fois R fois I plus G fois 2C oméga fois E1. Donc d'abord لقينا I1. دابا ندوزو للماي الثانية et on trouve I2. Donc on va appeler à obtenir de la tension UC au bord du condensateur C et dans les conventions des récepteurs. Donc IC égale à ZC maintenant fois I2 بحال هادي. ZC fois I2 ou ZC est 1 sur G la capacité maintenant c'était C multiplié par oméga. Il y a U2, E2 est égal à UR plus IC. UR plus UC égale à I2. E2. Avec UC, la tension au bord du condensateur, il y a ZC fois I, qui traverse le condensateur I2, et, mais dit double c'est deux fois. Donc, SNO, SNO. Donc, مزيان. Donc, UC égale à ZC fois I2, I, ZC est égal à 1 sur GC oméga, ou on va multiplier par moins G le fort, moins G divisé par C oméga. On va remplacer ZC par moins G divisé par C oméga ici. On se IC est égal à moins G divisé par C oméga fois I1 qu'on va le remplacer ici où IR ou RI UR égale à RI. Donc j'ai O2 moins égal moins G divisé par C oméga fois U1 plus R fois I. C'est la méthode d'Andiroana. O2 égale à moins G divisé par C oméga fois I2 plus RI. عاوتاني نجيبو هادي لهنا غتولي لنا بلس وهاد O2 نجيبوها هنا تولي موان. On va multiplier maintenant par moins G في C oméga. هاهي moins G في C oméga. علاش نضربو moins G باش هاد moins G مع هاد بلس G غادا تعطينا 1 و C oméga مع هاد C oméga غادا تمشي. دابا هاد moins G اللي ضربت فيها في C oméga هنا كله غنضربو فيها. دونك غتبقى هي هنا I2 وهنا on va distribuer هاد moins G C oméga fois R هاهي moins G C oméga fois R fois I moins G C oméga fois O2. لقينا I2. Donc d'abord I égale à I2 plus I1. On نعوضو. هاهي on remplace I égale à I1 plus I2. I2 égale à هادي و I1 اللي وجدنا قبيله. نرجعو نشوفو I1 فين لقيناها. هاهي I1 égale à moins G divisé par plus 2C oméga fois R fois I plus G 2C oméga fois E1. نعوضوها هنا و I2 اللي لقينا. دونك احنا عوضنا هذه هي I1 وهذه هي I2. دونك ماذا نلاحظ أن عندي هنا I وهنا I نقدر نعمل بها. عندي moins GC oméga fois R fois I moins 2GC oméga fois R fois I هي moins 3GR moins 3GC oméga fois R fois I وهذه G fois 2C oméga fois E1 plus GC fois 2 oméga fois E2 on va factoriser par GC oméga. Donc هي moins 3 قلنا هذه مع هذه تعطينا moins 3 moins 3GC oméga fois R fois I بحال on va factoriser par GC oméga تبقى لنا 2E1 وهنا يبقى لنا O2. On va déplacer هذه l'autre côté واش تولي لنا moins G3C oméga fois R pour factoriser par I. Donc هاي جبتها هنا ولات بلس ونعملو ب I غادا تبقى لنا هي 1 plus G3RC oméga وهذه غادا تبقى غير هذه. دابا غنرجعو نديرو لي زيكسبرسيون دو E1 و O2. حنا لقينا ان E1 هي E cos oméga de T و O2 هي E cos oméga de T plus 2 pi sur 3.
دونك نكتبوها ها هي او 1 يعني يعني في لي نوتاسيون كومبلكس او 1 تعطينا تبقى لينا او وعاوتاني او 2 هي او كوس اوميغا دو تي بلس 2 بي سيغ 3 غادي تولي لنا او 2 هي او ليكسبونسيال ديال جي دو بي سيغ 3. انا ما درتش هاد ليكسبريسيون ديال الكوس غتكون في كلشي اوميغا دو تي. دونك هايا خدرنا هاد ليكسبريسيون موان جي دو بي سيغ 3 او جي دو بي سيغ 3. هاد ليكسبونونسيال نقدرو نكتبو عاوتاني هو الكوس ديال 2 بي سيغ 3 بليس جي فوا سينيس 2 بي سيغ 3. فوايي 2 بي سيغ 3 اللي خصنا نشوفو كي غنديرو ليها. دونك لاحظ معايا هادي واحد الدائرة مثلثية سيركل تريغونومتريك. دونك عندنا هنا لونغل 60 هي اللي كتوافق بي سيغ 3 راد، وعندنا من هنا 0 وهنا بي سيغ 2 هنا بي. دونك إلا شدينا هاد بي اي اون ديفيزي باغ 3 غادي نلقاو هادي هي بي سيغ 3 اللي هي 60 دوغري، وهادي 2 بي سيغ 3 وهادي 3 بي سيغ 3. هاد لونغل هادي اللي هضرنا هكدا. دونك 120 هي 2 بي سيغ 3. دونك الكوسينيس ديال يعني بي سيغ 3 هو هذا من هنا حتى لهنا، هذا هو الكوسينيس. اتوندي هذا هو الكوسينيس ديال 2 بي سيغ 3. كوسينيس تاعها سيتي 1 دومي، والسينيس ديالها هو هذا الضلع هذا، لا بروجيكسيون ديال هادي لهنا. دونك إلا درنا لا بروجيكسيون ديالها هنا، دونك لا بروجيكسيون تاع هنايا هادي بي سيغ 3 لا بروجيكسيون ديالها هنا غادا تعطينا الراسين دو 3 سيغ 2 وهذا 1 دومي. دونك إلا مشينا ل 2 بي سيغ 3، 2 بي سيغ 3 الكوس ديالها سيتي نيجاتيف، وهاد لا بارتي هادي اللي عندنا هنا، هاد لا بارتي من هنا لهنا سيتي نيجاتيف ايت ايكال ا موان 1 دومي، هي هادي اللي عندنا هنا. دونك هذا هو الكوسينيس ديال 2 بي سيغ 3 نيجاتيف هي موان 1 دومي، و السينيس ديالها هو هاد لا بارتي اللي عندنا هنايا، هادي هي السينيس ديالها. دونك راه سينيس هو هذا اللي هو الراسين دو 3 سيغ 2. دونك هذا تقدر تقلب عليهم في الانترنيت، تلقى الكوسينيس دو 2 بي سيغ 3 ولا بالكالكيلاتريس تلقى 0.5 هي موان 0.5 هي موان 1 دومي، و السينيس ديال 2 بي سيغ 3 هو راسين دو 3 سيغ 2. دونك نرجعو لفين كنا، قلنا او 1 ايكال او كوس اوميغا دو تي، هنا لا فاز ايت ايكال 0. دونك الا درنا في نوتاسيون كومبلكس او 1 ايت ايكال هاد او اللي هنا، او 2 ايكال او كوس اوميغا دو تي فوا 2 بي سيغ 3. دونك الا درنا في لي نوتاسيون كومبلكس او 2 غنكتفي ونكتبوها غير او، هاد او اللي هنا ليكسبونسيال ديال جي دو بي سيغ 3. دونك عندنا او 2 ايكال او ليكسبونسيال ديال جي فوا 2 بي سيغ 3. دونك كناخدو غير هاد لا بارتي اللي غنديروها في ليكسبونسيال، هادي ما عندنا ما نديرو بها لان كلشي غيكون عنده اوميغا تي. دونك هاد ليكسبونسيال ديال جي فوا 2 بي سيغ 3 اون بو ليكريغ هو الكوس ديال 2 بي سيغ 3 بليس جي سينيس 2 بي سيغ 3، لا فورم تريغونومتريك ديال nombre complexe. Yeah. Maintenant, on va remplacer O2 ici par E cos juge pi ser 3 plus G sinus 2 pi ser 3. Et O1 par E, OR c'est oméga par 1. Le cosinus de 2 pi ser 3 est égal à moins 1 demi. Le cosinus est égal à moins 1 demi. Donc, O2 il y a E, cosinus il y a moins 1 demi, sinus il y a racine de 3 sur 2 fois G. On remplace O2 ici par le terme là, et O1 par E, OR c'est oméga par 1. Qui m'a dit donc, il y a oméga égale à 1 sur RC. Donc RC fois oméga égale à 1. هذه دوني عندنا c'est un cas particulier عطاها لينا هو. دونك يعطينا اوميغا égale à 1 sur RC. دونك هي اللي استعملناها، و RC fois oméga égale à 1. دونك هاد لا رولاسيون قلنا هادي دوفيان 1 غتبقى 3 جي ها هي اي هو ايغال جي سي اوميغا هي جي سي اوميغا 2 fois E1 est remplacé par E هي 2E. O2 est remplacé par le terme هذا. Donc on peut factoriser par E, et devient 1 plus 3G fois, et le terme reste
ne change pas, donc égal GC oméga هي E خرجنا بقات 2 moins 1 demi plus racine de 3 sur 2 fois G. 2 moins 1 demi يعني 2 fois 2 هي 4 moins 1 divisé par 2 غتعطينا 3 demi هذه كلها غتعطينا 3 demi بعد ما توحد المقام. Donc la relation devient بحال هكا. نعاودها غادي رجعت 3 demi مزيان. On peut d'abord déduire I. Donc I هي هذه كاملة divisé par 1 plus 3G. إذا نو هنا يمكن لي ندخل الجي إلا بغيت. اتوندي نخليها كما كانت. دونك اون بو يعني ديستريبيي هاد جي يعني ديفلوبي جي هنايا تبقى لينا 3 دومي فوا جي موان راسين دو 3 سيغ 2. يمكن نخدم بهاد لو تيرم انا نرجع نخدم غير بهادي هادي ما نستعملهاش. دونك اون بو يعني ايتيليزي هاد لا فورميل هادي. دونك الا بغيت اي هي جي سي اوميغا فوا او راسين دو 3 سيغ 2 بليس راسين دو 3 سيغ 2 فوا جي ديفيزي باغ 1 بليس 3 جي. ممكن تي بو يعني ايتيليزي هاد ليكواسيون هادي. دونك انا خدمت بهادي خليت هادي قسمتها على هادي. دونك on a trouvé I d'abord. Le module de I ou bien l'intensité de I, l'intensité maximale de I هي هو لو موديل ديال هاد I هذا هو لو موديل ديال هادي multiplié par le module ديال هادي divisé par le module ديال هادي. دونك لو موديل ديال جي سي اوميغا حنا ملي تكون عندنا يعني ان نومبر كومبلكس لو موديل ديالو هو la racine de la partie réelle au carré plus la partie imaginaire au carré. Donc, من كيكون عندنا un nombre complexe z égale à a plus b fois i في الفيزيك كنديرو g. Donc là, le module de z هو la partie réelle au carré plus la partie imaginaire au carré, le tout la racine de la partie réelle au carré plus la partie imaginaire au carré. شي اللي بغيت نقول لك هنا. Donc حنا عندنا هنا غير هاد لو موديل ديالو هذا عنده لا بارتي ريال ايكال زيرو. دونك غادي يجينا لا بارتي لا راسين ديال سي اوميغا فوا او لو تو كاري لا بارتي ايماجينير غتبقى لينا سي فوا اوميغا فوا او. هذا غيجينا لا راسين دو 3 سيغ 2 او كاري بلس لا راسين دو 3 سيغ 2 لو تو او كاري. وهذا يجينا لا راسين دو 1 او كاري بلس 3 او كاري. دونك هادشي اللي غادي نكتبوه هنا هو هذا لو موديل ديال لا بارتي عنده غير لا بارتي ايماجينير. لو موديل هي لا بارتي ايماجينير سون اي او بيان سون جي. وهذا يجينا الراسين دو 3 سيغ 2 لو تو كاري بليس الراسين دو 3 سيغ 2 راسين دو 3. دونك هذه هي لا بارتي ايماجينير ها هي راسين دو 3 سيغ 2 او كاري بليس 3 سيغ 2 لو تو كاري. دونك انا بديت بهذه عاد بهذه لا سوم irréversible بحال. دونك وعاوتاني هنا لا راسين دو 1 او كاري بلس 3 او كاري. دونك غادي تعطينا هاد الراسين دو 3 اللي هي هادي مربع يبقى 3 ديفيزي باغ 2 هي 4 وهنا 3 او كاري هي 9 بلس الراسين دو 2 او كاري هي 4 وهادي 1 بلس 9. دونك في النهاية غادي تجينا هنا 3 زائد 9 سيتي 12 12 divisé par 4 le tout divisé par racine de 10 12 divisé par 4 il y a 3. Donc j'ai la racine de 3 divisé par 2 fois c oméga fois e. Donc il y a la valeur maximale de l'intensité de courant. Intensité de courant maximale. Donc d'abord on la phase de I. L'argument de I اشنو غيقول لنا هو l'argument ديال هاد لا هادي plus l'argument ديال هادي moins l'argument de هادي. Donc, il y a l'argument de I est égal à l'argument de les فوق la somme ديالهم moins l'argument ديال تحت. L'argument هو l'arc tangente ديال la partie imaginaire sur la partie réelle. هنا عندنا غير la partie imaginaire. L'arc tangente ديال la partie imaginaire على la partie réelle يعطينا plus l'infini حيت la partie réelle est presque zéro. Donc غادي تكون عندنا pi sur 2. دونك هادي غتعطينا من عندنا لا بارتي ايماجينير غتكون عندنا الزاويه هي بي سيغ 2 والارك طونجونت نتاع هادي هي لا بارتي ايماجينير. هنا الارك طونجونت ديالها لا بارتي ايماجينير على لا بارتي ريال راسين دو 3 سيغ 2 ديفيزي باغ 3 سيغ 2. هذا الارك طونجونت ديال راسين دو 3 سيغ 2 ديفيزي باغ 3 سيغ 2. هنا عاوتاني الارك موان الارك طونجونت دو 3 ديفيزي باغ 1. هادشي اللي غادي نكتبوه هنا ها هي هادي عطاتنا بي سيغ 2 حيت عندنا بارتي ايماجينير
وهذه la partie imaginaire racine de 3 sur 2 divisé par 3 sur 2 2 مع 2 ماشي بقى نديرو l'arc tangente ديالها وهنا l'arc tangente ديال la partie imaginaire على la partie réelle و la partie imaginaire كانت عندنا 3 la partie réelle هي 1 دونك الفكرة هي هذه la partie imaginaire 3 donc il y a l'arc tangente de 3 divisé par la partie réelle il y a 1 donc il y a l'arc tangente de 3 وهذه la partie imaginaire هي racine de 3 sur 2 لا قسمنا على 3 sur 2 غتمشي 2 مع 2 غتبقى لنا l'arc tangente ديال racine de 3 sur 3 وهذه la partie imaginaire على la partie réelle la partie réelle est 0 donc غيعطينا يعني l'arc tangente ديال plus l'infini donc الزاوية هي pi sur 2 دونك هادي فين نقدروا نعوضوا بالارقام ونحسبوها شوفوا لا ديرنيير كيسيون كتقول لنا دوني اي دون لو كا او سي ايغال ا 260 ميكروفاراد او ايغال ا 10 et f est égal à 50 Hz donc application numérique tout simplement donc dans le cas où C et E et F نقدروا نحسبوا اوميغا هي 2 بي اف و اي عندنا هي سي فوا اوميغا فوا او راسين دو 3 سيغ 10 عندنا سي ها هي او ها هو اي اوميغا هي 2 بي اف عوضناها ونعوضو دونك يخرج لنا لو كورون هو 0.46 امبير خدمنا بالامبير مزيان نحسبوا هاد لا فاز هذا بالآلة الحاسبة avec la calculatrice donc هذه par يعني la machine à calcul ou bien la calculatrice et tu trouves 0.445 grade وحنا عندنا I égale à I cos oméga de t plus phi oméga هي 2 pi fois f ها هي نعوضو donc I هو 0.46 والكوس ديال جوج بي فوا 50 t plus 0.845 50 multiplié par 2 هي 100 ممكن نكتبها بحال هكذا donc هذه هي l'intensité de courant en fonction de temps. Merci et à bientôt.